Komandu PNTL Munisípiu Dili fó pose ba membru KPK no seguransa voluntáriu hamutuk 54 iha sede suku Becora. Sesta-feira ne'e, Segundu Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Polísia João Sancho Pires, fó pose ba membru Konsellu Polisiamentu Komunitáriu KPK ho seguransa voluntária hamutuk 54. Husi númeru ne'e, membru KPK hamutuk 30, no seguransa voluntáriu hamutuk 24, hodi apoiu informasaun ba PNTL, bainhira problema ruma mosu iha suku no aldeia ne'ebé membru sira hela ba. Segundu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Polísia João Sancho Pires hateten, Komandu Munisípiu Dili koordena ho Polísia Komunitáriu Nasionál, kria fali KPK ho seguransa voluntáriu, atu apoiu informasaun ba PNTL. Treinamentu ne'e atu fó hanoin, bainhira KPK ou seguransa voluntáriu hetan no rona problema ruma, labele nonook, tenke informa ba PNTL hodi asegura lalais. Tanba ita la'o tiha ona treinamentu ne'ebé mak ita la'o, ou tanba depois ke ita la'o 2018, ita-boot sira servisu hela. Maibé ita presiza legalidade ida ne'ebé mak di'ak liu, tanba ida-ne'e mak Komandu Munisípiu Dili koordena Polísia Komunitáriu Nasionál, ita bele kria fila fali la treinamentu ba ita-boot sira, oinsá atu bele hala'o papél KPK ninian, papél seguransa suku ninian. Tanba uluk ita la'o hela, ita buat rua ne'e hamutuk hela. Ita la halo identifikasaun problema ne'ebé mak terrenu hela, maibé ita mós hotu-hotu apoiu malu polísia para ita bele hala'o patroli, ita la'o, oinsá atu bele prevensaun hela. Maibé ita agora kria fila fali mekanizmu foun fila, atu bele treinamentu loron tolu ba ita-boot sira, atu nune'e bele hatene hela papél katak KPK identifika ou mediasaun ruma ne'ebé mak iha suku laran hela, konsellu seguransa ne'ebé mak iha hela suku, ita bele apoiu malu atu identifika problema ruma karik ita kanaliza hela. Se buat ruma ne'ebé mak iha OPS hamutuk hela ita bele ko'alia, se suku iha hela ita bele identifika hela. Se problema ruma bee ninian ita kanaliza mai hela suku, kanaliza mai subdistritu, hodi nune'e bele fó sai hela ba munisípiu atu atende hela. Problema dalan ruma ninian, ita mós liuhusi hela konsellu ida-ne'e, hodi nune'e ita bele kria, para bele amenus problema ruma ne'ebé mak iha terrenu. Tanba ne'e mak lori Komandu Munisípiu Dili nafatin hela husu ita-boot sira, ita-boot sira koopera nafatin hela hamutuk ho ami. OPS ne'ebé mak iha hela, ami xefe sira oinsá para ita bele fortifika liután ba ita-nia servisu ne'ebé mak ba oin. Segundu, lori Komandu Munisípiu Dili agradese ba Xefe Departamentu Polísia Komunitária ne'ebé mak ohin rua mai hela palestra ba ita-boot sira. Husi sira 17 mais ne'ebé mak mai palestra ba ita-boot sira, belun mai, maibé belun la mai, maibé la buat ida tanba ne'e papél, tanba sira mediasaun ruma ne'ebé mak ita la'o, ita labele asesu sira, maibé ita sei nafatin hamutuk hela. Buat balu ne'ebé mak loron rua, loron tolu oin ne'e ita-boot sira simu hela, bukae balu hela, hodi nune'e bele ajuda hela Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Munisípiu Dili, Eskuadra Cristo Rei, suku Becora, para nune'e ita bele identifika buat ruma ne'ebé mak kaer. Ita servisu hamutuk atu la'o, tanba ita serví ba ita-nia povu, serví ba ita-nia suku. Oinsá para ita bele minimiza situasaun ruma ne'ebé mak iha hela. Ita bele la'o hela. Tanba ne'e mak konsidera ita hela kompromisu balu ne'ebé mak ita la'o hela, atu nune'e bele hamanas hela ita-nia kompromisu atu la'o hela. I ikus hela, ita mós sei prepara sertifikadu ruma, fó ba ita-boot sira, hodi nune'e ita-boot sira kaer katak loron tolu mós ami tuir treinamentu iha sede suku ou iha eskuadra para atu bele la'o hela servisu ruma ne'ebé mak atu bele apoiu hela amu xefe suku, OPS, elenku, xefe aldeia, lia-na'in sira ne'ebé mak iha hela karik ita-boot sira sei liman-ain sira-nian, hodi nune'e ita bele rezolve. Lei balu ne'ebé mak lei suku nian iha hela, ita hamutuk hela para atu bele fortifika liután. Agora ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia iha ita-boot sira, tanba ne'e Komandante Munisípiu iha hela enkontru urjente ne'ebé mak iha hela, nia atende hela, prezidente autoridade. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Cristo Rei, Fernando de Araújo mós husu ba membru KPK, tenke hala'o saida mak simu durante formasaun loron tolu. Hetan informasaun saida de'it, tenke fó hatene ba OPS, inklui polísia ne'ebé besik, tanba ne'e KPK tenke kontrola la'ós tama sai bairru de'it. Mai, maibé iha informasaun ruma, informa ba iha OPS. Atu nune'e iha komunidade ne'e, iha suku ne'e, iha ita postu ne'e, bele la'o aman. Karik iha ruma ne'ebé maka mosu, informasaun ruma iha baze ne'ebá mak imi rona, tenke informa. La'ós katak imi sai ona polísia komunitária, imi mós kontrola patroli hela de'it, ida-ne'e orsida bele la'ós. Tanba informasaun, tuir ona formasaun loron tolu ne'e, imi mós hatene muito bom kona-ba knaar ne'ebé ke fó ba imi, maka ne'e ita apoiu malu atu nune'e bele fó hakmatek ba ita-nia komunidade, liuliu iha ita-nia postu Cristo Rei ne'e, liuliu mós ba iha munisípiu ne'e. Entaun, ida-ne'e husik hela ba ita-boot sira, karik iha buat ruma ne'ebé mak ita la'o ba maka iha dezentendimentu ruma, ladún komprende, tenke nafatin koordena ho OPS, atu nune'e informasaun ruma ne'ebé ke husi OPS bele informa ba imi, i nia mós nia bele relata fila fali ba iha komandante eskuadra, atu nafatin ita iha koordenasaun ne'ebé ke di'ak kona-ba servisu ne'ebé ke fó ba imi. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.